Ég heiti Kári Lóðarsson og ég er skipaverkfræðingur. Ég er hjá Navis, þar sem við erum að vinna í verkefni sem köllum Magneabátar. Við erum að fara inn á reyna ryðja brautina fyrir nýjar lausnir í framdriftarmálum til þess að nota umhverfisvænni orkugjafa og erum þá að einblína á rafmagn eins og er. Við erum að gera rafmagnsbát sem uppfyllir sömu kröfur og útgerðin er að gera til samskonar báta sem keyra á dísilvélum í dag. Það sem ég myndi leggja til fyrir ykkur ef þið viljið feta fótspor nýsköpunar eða eitthvað fleiðis, þá að mennti ykkur, ekki endilega fylgja ykkur svona föstum farvegi í menntun, fylgjast vel með hvað er að gerast, reyna svona að sjá hvað er að svona trenda. Það er heimurinn verður ekkert eins og hann er í dag eftir 10 ár, þannig að til dæmis verkfræði er rosalega góðu grunnur fyrir nánast hvað sem er verður. Þú getur alltaf fært þig aðeins til, hefur búin að gera hann í hardware, gera hann í eitthvað. Þannig að til þess að stofna fyrirtæki þarf maður bara svona skilgreina hugmyndinni svona vel og prófa hana. Byrja að prófa hana bara heim í eldhúsi og mömmu sinni og ömmu sinni þess svona og búa til bara eins snemma og hægt er einfalda prototýpur, fá feedback, hlusta bæði á já-raddirnar og nei-raddirnar, ekki vera of fastur í þess að fólkinu sem segir nei, þetta er ekki hægt. Það verður að hafa það með, en svona, ekki trúa þeim alveg strax. Svona, vera fullviss sjálfur að þetta sé ekki hægt. Ekki trúa bara neymönunum strax.